La yu'adzab bin-nar illa rabbun nar. Tak boleh orang itu membakar orang lain atau menghukum makhluk yang lain dengan api kecuali yang menciptakan api berhak untuk menghukum dengan api, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ketika ada sahabat itu melihat ada satu macam rumah kawasan rumah serangga atau semut kemudian dibakar, maka ditegur oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak boleh membakar makhluk kecuali yang menciptakan api itu yang membakarnya. yakni Allah Subhanahu wa taala berhak untuk menghukum dengan api, tapi selain daripada Allah tidak diperbolehkan, hatta kepada binatang. Zaman kita sekarang manusia pun dibakar juga. Bukan yang mati dibakar, yang hidup pun dibakar juga. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatta kalau sudah hancur semua, debunya diambil, kemudian tunggu angin berhembus dengan kuat, kemudian lemparkan di laut bersamaan dengan hembusan angin itu, yakni supaya tak ada wujud sama sekali. Dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, dah jadi habuk, dah jadi debu. Allahu a'lam, mungkin syariat zaman dulu diperbolehkan orang membakar mayat. Wallahu a'lam, mungkin. Tapi dalam syariat Nabi Muhammad SAW tak boleh membakar. Paham dong? Ini dia membakar, dia minta dibakar mayatnya, kemudian habuknya dibuang di laut. Ketika ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, "Kenapa kamu berbuat demikian?" Dia mengatakan, "Karena takut kepada Engkau, wahai Allah." Artinya ini hadis menceritakan tentang orang yang mengingkari hari kebangkitan, adalah kufur kepada al-iman, kepada hari kiamat. Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa untuk membangkitkan wa nufikha fis sur, ketika ditiupkan sangkakala yang yang kedua, fa idza qiyamun yanzurun, mereka itu bangkit daripada kuburnya, yanzurun dalam keadaan melihat macam bingung. Diberikan perumpamaan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, juga kepada Uzair. Au kalladzi marra ala qaryatin wa hiya khawitun ala urushiha. Coba tengok orang yang dia lalu satu qaryah, didapati qaryah itu wa hiya khawiyah, yakni dia itu kosong. Kemudian dia bertanya, anna yuhyi hadhillahu ba'da mautiha. Macam mana Allah menghidupkan orang yang pernah ada di tempat ini? Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Allah matikan Uzair 100 tahun. Tsumma ba'atha. Kemudian dibangkitkan. Ditanya, "Kam labista?" Berapa lama engkau dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala? "Qal yawma wa ba'da yawm." 1 hari atau setengah hari. Bermakna apa? Orang ketika berada di alam barzakh itu tak terasa berapa lama. Paham dong? Orang berada di alam barzakh dia tak terasa berapa lama. Lepas zaman Nabi Adam sampai sekarang berapa lama? Wallahu a'lam. Paham dong? Orang yang berada di alam barzakh ini 2 keadaan. Imma dia rehat atau dia susah. Mustarihun au mustarah. Ada jenazah dibawa di zaman Nabi, kata Nabi SAW mengatakan, mustarihun au mustarah. Ini orang sedang rehat atau orang lain yang rehat. Yani kalau dia orang baik, dia masuk tempat untuk rehat. Kalau dia orang tak baik, orang lain rehat daripada kejahatannya itu. Walihada dibilang naumudz zalim ibadah. Tidurnya orang zalim itu ibadah. Nah, orang yang zalim baik tidur, terus kasih obat tidur. Daripada dia zalim kepada orang. Paham dong? Jadi orang masuk alam barzakh, kalau dia orang baik, maka dia tengah rehat. Paham dong? Jadi mereka berada di alam barzakh berapa lama pun, kalau dia termasuk orang yang baik, dia adalah orang yang sedang rehat di alam barzakhnya. Kalau berlaku hari kiamat, dah kiamat dah. Padahal dah ribuan tahun dia berada di alam barzakh. Paham dong?